Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana dulur-dulur semuanya? Mudah-mudahan baik-baik aja dan panjang umur dan sehat selalu. Kali ini aku mau mencari burung puyuh. Mudah-mudahan dapat, amin. Ada lagi lur, tuh kecil tapi anak tuh, gerak-gerak tuh. Nah lur, pintar ya lur ya. Tuh. Tuh. Nah lur. Jantan lur. Jantan. Waduh, terbang lur. Wah, terbang lur. Ada itu satu lur itu yang terbang. Tuh, terbang lur. Ada anaknya tapi hanya satu lur, kecil. Kecil lur. Ini anaknya nih. Kasihan juga ya kalau diambil burung ini ya. Biar gede. Tuh, sana pergi.